10 sekretów Watykanu, których nie chcą, żebyście wiedzieli. Miejsce 10. Tajemnicza śmierć papieży. Papież Jan Paweł I zmarł nagle, po zaledwie 33 dniach pontyfikatu, co wywołało falę spekulacji o możliwym otruciu. Oficjalną przyczyną jego śmierci był zawał serca, jednak nie przeprowadzono sekcji zwłok. Twierdzi się, że Jan Paweł I planował ujawnienie skandali finansowych i odwołanie skorumpowanych kardynałów. Papież Celestyn V jako jeden z nielicznych abdykował, po czym zmarł w odosobnieniu w niejasnych okolicznościach. Jego czaszka nosiła ślady przebicia, co wzbudziło podejrzenia o zabójstwie. Papież Jan VIII został podobno otruty, a gdy trucizna nie zadziałała, dobito go młotkiem. Jego śmierć była efektem wewnętrznych sporów i politycznych intryg w Rzymie. Papież Bonifacy VIII został rzekomo zamęczony w niewoli przez francuskie wojska. Watykan przez wieki unikał szczegółowego ujawniania informacji o nagłych zgonach papieży. Tajemnicze śmierci papieży wciąż rozpalają wyobraźnię historyków i zwolenników teorii spiskowych. Miejsce 9. Kobiety w Watykanie. Kobiety od wieków miały ograniczony dostęp do władzy w Watykanie i Kościele katolickim. Do dziś nie mogą być kapłanami, biskupami ani kardynałami, ponieważ Kościół uznaje kapłaństwo za zarezerwowane dla mężczyzn. Jedną z najbardziej tajemniczych historii jest legenda o papieżycy Joannie, kobiecie, która rzekomo została papieżem, ukrywając swoją tożsamość. Według legendy była wykształcona i inteligentna, wychowała się w Atenach i jako mężczyzna pod imieniem Jan wspięła się po szczeblach kościelnej hierarchii. Miała zostać papieżem około roku 855 jako Jan VIII. Między pontyfikatami Leona IV a Benedykta III jej sekret wyszedł na jaw, gdy urodziła dziecko w czasie procesji ulicami Rzymu, ku przerażeniu duchowieństwa i wiernych. Po ujawnieniu prawdy według różnych wersji została ukamienowana przez tłum lub potajemnie zamordowana przez służby kościelne. Historia Joanny była szeroko znana w średniowiecznej Europie, a nawet ilustrowana w kronikach i grana w misteriach ludowych. Kościół katolicki od wieków zaprzecza istnieniu papieżycy Joanny, nazywając historię antykościelnym mitem. Niektórzy historycy uważają, że Kościół mógł usunąć ślady jej pontyfikatu z oficjalnych dokumentów, co tylko podsyca spekulacje. Choć Kościół nazywa tę historię mitem, wielu historyków sugeruje, że może kryć się w niej ziarno prawdy. W średniowieczu niektóre kobiety, jak mistyczki, prorokinie czy święte, miały nadzwyczajny wpływ na papieży, choć rzadko się o tym mówi. Zakonnice często posiadały tajne informacje i dostęp do dokumentów, ale ich głosu oficjalnie nie dopuszczano do debaty teologicznej. W archiwach watykańskich mogą znajdować się listy i dokumenty ukazujące realny wpływ kobiet na władzę w Kościele. Miejsce 8. Proces zwłok. Papież Formosus to jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii Kościoła katolickiego, znany przede wszystkim z niezwykłego procesu zwłok, który stał się symbolem skandalu i tajemnic Watykanu. Formosus był papieżem od 891 do 896 roku, w czasach licznych walk politycznych i wewnętrznych konfliktów w Kościele oraz w Rzymie. Po śmierci Formosusa jego następca, papież Stefan VI, zdecydował się na przeprowadzenie procesu, w którym postawiono na sąd zwłoki papieża Formosusa. Proces zwłok odbył się w 897 roku. Ciało Formosusa zostało ekshumowane, odziane w papieskie szaty i postawione przed trybunałem. Podczas procesu zwłok papież Stefan VI oskarżył Formosusa o różne przestępstwa i nadużycia, między innymi o nielegalne przejęcie biskupstwa Rzymu, czyli papiestwo. Zwłoki zostały oficjalnie skazane, a na końcu procesu usunięto im palce, które używał do błogosławieństw, i wyrzucono ciało z kościoła do Tybru. Ten makabryczny i haniebny akt wywołał wielkie oburzenie wśród wiernych i duchowieństwa, a sam Stefan VI został później obalony i zamordowany. Proces zwłok Formosusa pozostaje jednym z najbardziej dramatycznych i przerażających epizodów w historii papiestwa. Skandal ten odzwierciedlał głębokie napięcia polityczne w Rzymie i walki o władzę między różnymi frakcjami. Pomimo tego skandalu, pamięć o Formosusie
była później rehabilitowana, a jego następcy starali się przywrócić mu dobre imię. Dziś proces zwłok Formosusa jest często przywoływany jako przykład sekretów i brutalnych praktyk w średniowiecznym kościele. Miejsce 7. Zakazane księgi. Watykan przez wieki przechowywał i cenzurował teksty uznane za heretyckie lub niezgodne z doktryną Kościoła. Wiele z tych dzieł trafiło na tzw. indeks ksiąg zakazanych, Index Librorum Prohibitorum, który istniał od 1559 do 1966 roku. Zakazane były m.in. pisma Kopernika, Galileusza, Rousseau, Voltera czy Kartezjusza, także księga Henocha, żydowska księga opisująca upadek aniołów, tajemnice nieba i piekła, wizję sądu ostatecznego, apokryfy, czyli pisma niekanoniczne, takie jak Ewangelia Tomasza, Ewangelia Marii Magdaleny czy Ewangelia Judasza, nie zostały włączone do Biblii i uznane za niewiarygodne. Niektóre z tych tekstów ukazują Jezusa jako nauczyciela duchowego, a nie boską istotę, co było sprzeczne z oficjalną teologią. Watykan przez wieki gromadził i przechowywał kopie zakazanych ksiąg w tajnym archiwum. Część z tych dokumentów pochodzi z pierwszych wieków chrześcijaństwa i może zawierać alternatywne wersje wydarzeń ewangelicznych. Krytycy twierdzą, że Watykan świadomie ukrywał niektóre księgi, aby utrzymać jednolitą doktrynę i kontrolę nad wiernymi. Dziś wiele zakazanych niegdyś tekstów jest dostępnych dzięki odkryciom, takim jak rękopisy z Nag Hammadi w Egipcie. Zakazane księgi fascynują historyków, religioznawców i zwolenników teorii spiskowych, ponieważ mogą rzucać nowe światło na początki chrześcijaństwa. Miejsce 6. Życie pozaziemskie i UFO. Watykan od dawna interesuje się tematem życia pozaziemskiego, choć oficjalnie mówi o tym bardzo ostrożnie. W tajnych archiwach Stolicy Apostolskiej mogą znajdować się dokumenty dotyczące kontaktów lub obserwacji UFO, których nie ujawniono publicznie. Kilku wysokich rangą duchownych i astronomów związanych z Watykanem wypowiadało się, że życie pozaziemskie nie stoi w sprzeczności z wiarą katolicką. Watykan posiada własne obserwatorium astronomiczne w Castel Gandolfo, gdzie prowadzone są badania kosmosu i potencjalnych śladów życia. W 2008 roku watykański astronom José Gabriel Funes stwierdził, że obcy mogliby być naszymi braćmi w wierze, co wywołało duże zainteresowanie i spekulacje. Niektórzy teoretycy spiskowi twierdzą, że Kościół ukrywa dowody na kontakty z istotami pozaziemskimi, by nie podważać swojej doktryny i autorytetu. Rzekomo Watykan miałby nawet przechowywać artefakty lub relikty związane z UFO w swoich tajnych archiwach. Istnieją nieoficjalne raporty o spotkaniach duchownych z osobami twierdzącymi, że miały kontakt z istotami z innych planet. Kościół rozważa, jak interpretować ewentualne spotkanie z pozaziemskimi z punktu widzenia teologii i zbawienia. Tajemnice życia pozaziemskiego i UFO pozostają jednym z najbardziej fascynujących, ale wciąż ukrywanych przez Watykan tematów. Miejsce 5. Bank Watykański i mafia. Bank Watykański był przez lata podejrzewany o pranie brudnych pieniędzy pochodzących z działalności włoskiej mafii, w tym Cosa Nostry i Camory. Mafia wykorzystywała Bank Watykański jako pośrednika, ponieważ korzystał z immunitetu i nie podlegał zwykłym przepisom finansowym. W latach 80. wybuchł tzw. skandal Banco Ambrosiano, w który zamieszani byli przedstawiciele Watykanu i włoska mafia. Prezes Banco Ambrosiano, Roberto Calvi, nazywany bankierem Boga, został znaleziony martwy pod mostem w Londynie w 1982 roku. Jego śmierć była uznana za samobójstwo, ale wiele wskazuje, że było to morderstwo. Roberto Calvi był uważany za pośrednika między Watykanem a mafią. Jego śmierć nosiła znamiona mafijnej egzekucji. Dodatkowo był członkiem loży masońskiej P2, Propaganda Due.
nielegalnej loży, której członkami byli politycy, biznesmeni, oficerowie wywiadu, a także osoby powiązane z Watykanem. W latach 70. i 80. pojawiły się tajne listy z nazwiskami duchownych, rzekomo powiązanych z lożami i masonerią, które były oficjalnie potępiane i groziły ekskomuniką. Mimo tego krążą liczne teorie, że tajne loże masońskie działają wewnątrz Watykanu, wpływając na decyzje duchownych i politykę Kościoła. Bank Watykański był wówczas głównym udziałowcem Banco Ambrosiano, co wzbudziło podejrzenia o udział w nielegalnych operacjach finansowych. W 2010 roku ujawniono nowe przypadki podejrzanych przelewów i ukrywania funduszy, co doprowadziło do śledztwa włoskiej prokuratury w sprawie prania brudnych pieniędzy na kwotę około 180 milionów euro. Kolejni papieże, zwłaszcza Benedykt XVI i Franciszek, podjęli próbę reformy Instytutu Dzieł Religijnych i oczyszczenia jego wizerunku. W 2013 roku Watykan powołał specjalną komisję do walki z korupcją i praniem pieniędzy wewnątrz banku. Mimo wysiłków reformacyjnych pojawiają się kolejne oskarżenia o niejasne operacje, ukrywanie majątku i polityczne wpływy. Miejsce czwarte. Trzecie objawienie z Fatimy. Trzecie objawienie z Fatimy to tajemnicza część przesłania, które troje dzieci, Łucja, Franciszek i Hiacynta, otrzymało od Matki Bożej w 1917 roku w Fatimie, Portugalii. Pierwsze dwa objawienia dotyczyły wizji piekła i konieczności modlitwy oraz pokuty dla ratowania dusz. Jedną z głównych przepowiedni było ostrzeżenie o nadchodzącym konflikcie światowym. Pierwsza wojna światowa miała się zakończyć, ale zapowiedziano kolejną, jeszcze groźniejszą wojnę. W objawieniach pojawiła się także przepowiednia o szerzeniu się komunizmu i zagrożeniu ze strony Związku Radzieckiego. Trzecie objawienie przez wiele lat pozostawało ukryte i było pilnie strzeżone przez Watykan, co wywołało liczne spekulacje i teorie spiskowe. Zapisane przez siostrę Łucję, która została karmelitanką, objawienie miało być ujawnione dopiero po jej śmierci, ale ostatecznie Watykan opublikował je w 2000 roku. Treść tego objawienia zawierała wizję męczeństwa Kościoła i ataku na wiarę chrześcijańską, przedstawioną symbolicznie przez postać biskupa w bieli. Watykan tłumaczy, że wizja odnosi się do prześladowań chrześcijan, zwłaszcza w czasach komunizmu i totalitaryzmu XX wieku. Trzecie objawienie z Fatimy miało zawierać wizję zamachu na papieża, co wielu interpretuje jako odniesienie do zamachu na Jana Pawła II w 1981 roku. Mimo oficjalnej publikacji, wokół trzeciego objawienia narosło wiele spekulacji, że nie ujawniono całej prawdy lub że istnieją dodatkowe ukryte fragmenty. Niektórzy badacze uważają, że objawienie odnosi się do przyszłych katastrof i kryzysów duchowych, które wciąż czekają na spełnienie. Trzecie objawienie było także powodem licznych debat na temat roli Fatimy w historii Kościoła i jej wpływu na politykę watykańską. Tajemnica trzeciego objawienia pozostaje jednym z najbardziej intrygujących i dyskutowanych aspektów objawień maryjnych na świecie. Miejsce trzecie. Egzorcyzmy i opętania. Watykan utrzymuje ścisłą kontrolę nad egzorcyzmami, traktując je jako tajny i poważny rytuał, dostępny tylko dla wybranych kapłanów. Wśród sekretów Watykanu mówi się o istnieniu specjalnej grupy egzorcystów, których tożsamość i działalność są utrzymywane w tajemnicy. Niektóre dokumenty w tajnych archiwach Watykanu dotyczą przypadków opętań i egzorcyzmów, które nigdy nie zostały ujawnione opinii publicznej. Watykan podobno dysponuje dawnymi manuskryptami z rytuałami egzorcyzmów, zawierającymi modlitwy i formuły wyklęte od wieków. Istnieją teorie, że niektóre egzorcyzmy były przeprowadzane na wpływowych osobach lub duchownych, o czym Watykan nie mówi publicznie. Watykan ukrywa także przypadki opętań, które miały miejsce wewnątrz instytucji Kościoła, aby nie podważać jego autorytetu. W kuluarach mówi się o tym, że papieże czasem osobiście angażowali się w kwestie egzorcyzmów lub nadzorowali niektóre z nich. Sekretne raporty o egzorcyzmach mają również chronić Kościół przed zarzutami niewiarygodności lub nadużyć w tych rytuałach. Watykan podobno prowadził badania nad zjawiskami paranormalnymi, które miały wpływ na praktykę egzorcyzmów.
egzorcyzmów i ocenę opętań. Tajemnice dotyczące egzorcyzmów i opętań w Watykanie pozostają jednym z najbardziej mrocznych i fascynujących aspektów duchowej i politycznej historii Kościoła. Miejsce drugie. Tajne archiwa watykańskie. Tajne archiwa watykańskie to ogromny zbiór dokumentów i akt przechowywanych przez Stolicę Apostolską od ponad 12 wieków. Pomimo nazwy tajne, słowo secreta w języku łacińskim oznacza raczej prywatne lub osobiste archiwa papieża. Archiwa zawierają miliony dokumentów, w tym listy papieży, dokumenty dyplomatyczne, kroniki i materiały dotyczące historii Kościoła i Europy. Dostęp do archiwów mają tylko wybrane osoby, głównie badacze z odpowiednimi zezwoleniami, co sprawia, że wiele dokumentów pozostaje nieznanych szerokiej opinii publicznej. W archiwach znajdują się materiały dotyczące średniowiecza, renesansu, reformacji, a także wydarzeń XX wieku, w tym dokumenty z czasów II wojny światowej. Przez wieki archiwa były pilnie strzeżone, a ich zawartość stanowiła źródło licznych teorii spiskowych i spekulacji na temat sekretów Kościoła. Wśród najbardziej tajemniczych dokumentów są te dotyczące inkwizycji, relacji z monarchami, a także nieujawnione papiery dotyczące kontaktów z różnymi grupami politycznymi i religijnymi. W 2020 roku Watykan udostępnił archiwa z pontyfikatu Piusa XII, co pozwoliło historykom lepiej zrozumieć postawę Kościoła wobec nazizmu i Holokaustu. Niektóre teorie mówią, że w archiwach mogą znajdować się dowody na kontakty z istotami pozaziemskimi lub informacje o zakazanych księgach i artefaktach. Tajne archiwa watykańskie pozostają jedną z największych i najbardziej intrygujących kolekcji historycznych dokumentów na świecie, skrywając wiele nieodkrytych tajemnic. Miejsce pierwsze. Związki z nazistami. Watykan podczas II wojny światowej utrzymywał oficjalną neutralność, choć jego relacje z nazistowskimi Niemcami były skomplikowane i często krytykowane. Niektóre dokumenty sugerują, że niektórzy przedstawiciele Kościoła katolickiego na różnych szczeblach mieli kontakty z nazistowskimi władzami. Papież Pius XII jest postacią szczególnie kontrowersyjną. Jedni zarzucają mu zbytnią bierność wobec Holokaustu, inni podkreślają jego tajne działania ratunkowe. Watykan prowadził tajne kanały dyplomatyczne, próbując chronić duchownych i wiernych przed prześladowaniami, co nie zawsze było jawne. Po wojnie Watykan był krytykowany za to, że nie potępił na tyle jasno i głośno nazistowskich zbrodni. Znane są przypadki, kiedy niektórzy byli naziści znaleźli schronienie w krajach katolickich dzięki pomocy Kościoła lub jego członków. Po wojnie ujawniono, że Kościół miał wpływ na ucieczkę niektórych nazistów przez tak zwane szlaki ucieczki do Ameryki Południowej. Historycy wciąż badają tajne archiwa watykańskie, które mogą odsłonić więcej szczegółów na temat współpracy i sprzeciwu wobec nazistów. Związki Watykanu z nazistami pozostają tematem złożonym, pełnym sprzeczności i sekretów, które wpływają na ocenę roli Kościoła w tamtym okresie. Kontrowersyjna jest także postać papieża Benedykta XVI, który jako młody chłopiec był zapisany do Hitlerjugend, co wówczas było obowiązkowe. Mimo przymusowego członkostwa w Hitlerjugend nie ma dowodów, że Józef Ratzinger brał udział w działaniach nazistowskich czy popierał ideologię nazizmu. Jego rodzina była katolicka i antynazistowska, a sam Józef Ratzinger później krytykował zbrodnie reżimu hitlerowskiego. Jako prefekt Kongregacji Nauki Wiary miał dostęp do wielu tajnych dokumentów dotyczących skandali i wewnętrznych konfliktów Kościoła oraz kontaktów Kościoła z nazistami, które nigdy nie zostały w pełni ujawnione. Jego decyzja o abdykacji w 2013 roku wywołała wiele spekulacji. Oficjalnie podał powody zdrowotne, ale niektórzy sugerują, że mogły się kryć inne tajemnicze powody. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.